Kas oled kunagi moelnud, kuidas kardinat voivat muuta su kodu turvallisemmaksi? Ja oikeasti valitud kardinat pole vaid sisäkujunduselement. Niitä on sinu kodu privaatsuus ja turvallisuus valvurid. Koigepelt muotlee, milliset ruumit vajavat rohkem kaitstust. Elutuba ja magamistuba on tihti esimesed, kuhu vuoras pilk voib sattuda. Pimendavat kardinat on siin toillinen hit. Niid blokeerivat uudishimulike myödyjät ja pilkut ningluuvat turvallise tundeka ohtupimeduses. Aidates sul rahulikult puhata ja oma privaatsust hoida. Samas on tyl kardinat ideaalset päiväseks ajaks. Lastes valkuse sisse, kuid varjates ruumiotse vaatelt, et keegi tänavalt sisse ei näeks. Nutikas lahendus on kasutada kardina kihte, kombineeri näiteks läbipaistvat tyllit pimendavat kardinatega, et muuta privaatsust vastavalt vajaduselle ja kellaajalle. Väldi liiga lyhikesi voi läbipaistvaid kardinait tänava pulsetes agendes. Need voivat jättää mulje, et kodus pole kedagi, mis voib kutsuda sovimatuid kylälisi. Avastatuute maailma e-poest laaja kardinate valikut, leia just oma koju sobiv stil ja naudi tasuta tarnet ning soodsaid hindu. Turvallisuus algab detailidest ja oikeetest valikutest.